Réveille-toi. Amour. Découvrir les passages souterrains sous la vieille ville, piquer quelques bouteilles, sortir en rampant de l'enceinte par un orifice dérobé à flanc de rempart. J'y mêle la lettre chameau, apporte au mot de l'eau. J'y mêle apporte au mot de l'eau, j'y mêle porte au mot de l'eau. J'y symbolise le germe de divinité présent dans chaque être. Une possible traversée du désert. Amour, il faut partir. Devenir sans abri, peut-être. Amour, notre nouvelle vie. L'âpreté de l'air, la dureté des sons, le vertige d'une vie si nouvelle qu'elle ressemble à la mort, passage étroit d'un élargissement de soi. Amour, 2020, te souviens-tu? Nous tous enfermés, le fleuve redevenu bleu, et le ciel aussi. Puis tout est reparti comme avant. Ces métastases urbaines, ces eaux souillées, ces sols sans vie, béton, goudron, mâche-fer. Quel sale cancer, ces humains. Non, ce n'est pas un acte désespéré, c'est un acte d'espoir. Et participer à l'écroulement de ce monde est un acte d'amour extrême. Le seul fait de se laver au savon biologique, solide. Encore faut-il avoir de l'eau. J'y mêle. Apporte-moi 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 de l'eau. J'aime la pâte à modeler. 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 Coração, mamá. Tiriçu, mamá. Coração, essa. Tiraço, mamá, e a cara. Tiriçu. Cururu. Joracupucura, wakach. Gaïa. Je suis la terre. Debout, amour, amour, réveille-toi, amour, il se fait jour. Debout, amour, allez, petit être humain, écoute ma terre-mère. Alors, le recyclage, c'est surtout des camions sur la route, des turbines en surchauffe. Dans la nature, petit être humain, dans la nature, tout déchet est nourriture. Le seul vrai recyclage, écoute ma terre-mère, le seul vrai recyclage, c'est le bac à compost. Mais pas un bac en plastique fabriqué à l'autre bout du monde. Debout, amour, debout, debout, debout. Au bout de moi-même, femme debout, me voici, nouvelle, femme debout, me voici, Chamel. Un froid extrême brûle. Il suffit de toucher la glace pour
le savoir. Et une fièvre extrême nous fait grelotter de froid, claquer des dents. Versatilité des extrêmes qui se transforment en leur contraire. Chacun peut observer cela. Oui, poussé à bout. Moi, chantre de la non-violence, je suis capable de cela aussi. Je vais dans ces endroits où ça surconsomme en masse et mine de rien, je postillonne 3 fois partout où je passe. Et mine de rien, je touche des dizaines, des centaines, des milliers de consommateurs meurtriers, suicidaires, qui n'ont pas encore compris qu'il vaudrait mieux jeûner, se contenter d'un bol de riz lentille que de bouffer cette chimie. Éco-terroristes qu'ils disent! Ha ha! Ils n'ont encore rien vu! Que je l'attrape, ce sacro-saint virus! J'irai le répandre moi-même dans ces temples de la surconsommation inconsciente, folle, où est autorisé et même encouragé l'achat de ces produits qui hurlent à qui peut entendre. Par cet achat, vous soutenez la déforestation. Si ce futur-là pouvait n'être qu'un mauvais rêve. Pousse. Je vais en quarantaine. 2020. Le fleuve redevenait bleu. Et le ciel aussi. 2020. À la santé, à la vie, que cette quarantaine nous donne la possibilité de s'arrêter, réfléchir. Difficile d'entendre cette question essentielle dans la suractivité confinée. 1000 films à regarder, des émissions toutes plus intéressantes les unes que les autres, moult programmes éducatifs, cours de yoga en ligne et bavardage en masse sur les réseaux sociaux, télétravail, réunions à distance et apéro en visioconférence, vite, une balade virtuelle au musée, un petit concert zoomé, une émission en rediffusion et fusion-confusion. Ah! Basta. Voilà, j'ai pratiqué la gymnastique que je connaissais. J'ai chanté et griffonné sur du papier ce qui me traversait et j'ai étiré le temps. J'ai banni une fois pour toutes cette frénésie d'activité qui toujours s'accompagne de la frustration de manquer de temps pour tout. Manquer de temps, mais le temps est là, abondant. Il ne demande qu'à être savouré, contemplé. Hier, aujourd'hui, demain ne sont qu'une même étendue pour qui prend un peu de hauteur. Amour, relève la tête, quitte la matrice protectrice, nourricière, avant qu'elle ne devienne prison puis cercueil. Elle
Elle a fait son temps, cette matrice. Calice lisse ou bogue pleine de piquants, ce monde qui t'entoure, ce monde auquel tu tiens malgré tout, qui t'est cher, se meurt, et il faut le laisser se dissoudre. Est-ce que l'arbre essaie de retenir les feuilles mortes, vouées à tomber et se décomposer? Demain, la nudité de l'arbre dans la morsure de l'hiver. Est-ce que l'oiseau sait le soir qu'il y aura un jour nouveau? Pas si sûr à en croire la joie extatique de son chant au petit jour. Amour, nous pouvions espérer de cette quarantaine un monde nouveau. Le fleuve redevenait bleu et le ciel aussi. Noblesse du nomade, traversant le désert, 40 jours. Dans toutes les traditions, dans une attitude de repliement sur lui-même, pour se faire matrice de son propre germe. Le chemin. Un autre chemin possible. Pas forcément le même pour tout le monde. Dans le désert. 40 jours. Quelques dates. Un bol de thé. Et une endurance à toute épreuve. Je bois la beauté du ciel. Je rends grâce à la terre pour les légumes du jour. Un bol de riz. Une pincée d'épices. Une vie au grand air, la liberté pour chemin. Que demander de plus? Chanter autour d'un feu. Écouter les histoires de nos aïeux, celles qu'eux-mêmes, enfants, écoutaient auprès du feu. Ce lent lendemain est un acte de foi. Oui, il y aura du chaos. Des brigands sur la route, et aussi des amis. Je saurais me débrouiller. Un moment que je me prépare, mise en marge. Trouver une grange abandonnée. Rejoindre un village. Vivre dans les bois. Suivre les saisons en nomade. Si je vis dans mes rêves, la terre reprend ses eaux et ses enfants. Un œuf. J'ai faim. Terre, donne-moi cet œuf. Pour avoir un œuf, il faut une poule. Terre, je te laisse ton œuf. Donne-moi plutôt un verre de lait. Boire du lait, ça ne fait de mal à personne. Je n'ai pas du lait parce que je suis une vache. J'ai du lait parce que je suis une mère. Pour avoir du lait, je dois donner naissance à un petit veau.
Les humains le savent. Je te passe les détails de comment ils s'y prennent pour m'engrosser. Un petit veau naît. Je le regarde tendrement. Mes pieds se gorgent de lait. Le petit tête. Et aussitôt, on me l'arrache pour remplir les bidons de lait nécessaires à vos produits laitiers. Beurre, yaourt, fromage. Le petit veau, il ne lui reste plus du tout de lait. Si c'est une femelle, elle sera nourrie et aura comme moi une vie de douleur. Si c'est un mâle, eh bien les humains ne manquent pas d'inventivité pour en faire quelque chose. Au rôti de escalope de pané, tête de persillé, blanquette de veau, un bébé cuit dans le lait de sa mère. Mais tu crois peut-être te rattraper sur un petit fromage de brebis. Pourquoi crois-tu que les humains ont inventé la tradition du gigot d'agneau pour Pâques? Je ne peux pas me nourrir de souffrance. Si tu ne meurs pas de faim, laisse-moi vivre. Amour! Une naissance. Je sais de quoi je parle. Du brin d'herbe qui pousse. Du champignon sous l'humus. Je n'étais plus en phase avec notre société. Mais mon être vibrait tout entier et voyait ceux qui n'avaient pas encore compris ce que la vie m'avait fait comprendre allaient enfin recevoir cet enseignement, ce cadeau de vie. Peut-être parce qu'il n'y a plus rien à perdre, que tout s'écroule. Alors surgit, contre toute attente, la joie. Une joie pure, une joie qui ne dépend ni des autres, ni même de soi. Une joie profonde qui est là, tout le temps, dans le moindre brin d'herbe, et que nos cœurs, encombrés de 1000 tracas, ne pouvaient contenir. Amour, réveille-toi. Voici venue la bonne heure de quitter ce confort dérisoire.
cette sécurité illusoire. Demain,